Nika anggén gené. Kawit crita. Ratu Ida Dané para pamiarsa, kasawitran titiang sinareng sami sané banget wangiang titiang. Wénten punika nggih carita nggih sané lawas, kawéntenané Ratu wantah nika anggén titiang wiwitan pinaka bantanging carita jaga katur ring galahé kadi mangkin. Ring kuna. Dalem Inggih, taler wénten punika munggah ring pustakané sané lawas, sané sampun kuna pisan, Ratu. Wantah ika, wantah wiwitanipun, di dalem katekaning ipun ritualing. Inggih, samalih wantah anggén piranti, anggén sedana, anggén pinaka damar, anggén pinaka suluh, ri sajeroning pakayun. Lingga jala murdana gending. Raris pinaka bantang carita sané jaga katur ring kadi mangkin. Kapisuguh ring Ratu Ida Dané makasami, wantah mamurda lingga wacala boya ja wénten tios. Pinaka pamungkah gita. Inggih, sadurung titiang nglantur ngaturang gegitané kadi mangkin niki ring ajeng Ratu. Pinaka pamungkah atur titiang mantuk ring Ida Dané makasami. Nembung wénten tios nggih pinaka pamuruaning atur titiang ring wengi kadi mangkin tuangga santi makasami. Titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu, Ratu. Margi Ratu nuntun titiang ampurayang. Nggih, sayuwakti banget titiang mapinunas nglungsur ring Ratu Ida Dané makasami. Mangda prasida pramulidang nuntun padéwékan titiang ngaturang ayah iriki ngajeng Ratu sakewanten aksamayang buat Katambetang titiang. Pang kang urip crita suci. Ngetiosan ring punika taler sakadi pangkah tumangkah raris padéwékan titiang kadi mangkin. Satwinaluya sakadi puni bongkok pangkah nuju langit, Ratu. Ulun raris ngwacén daging, daging sastrané sané luwih. Inggih. Duaning kadi asapunika, Ratu, sampun majanten nénten prasida antuk titiang ngaturang sané becik. Nénten sida raris ngrenanin kayun Ratu dané makasami. Ring sajeroning wirasan pupuh taler kawéntenan tembang, doh para punika prasida antuk titiang ngaturang sané luwih, Ratu. Risampun wénten minakadi atur punika Ida Hyang Antaka, kacawis antuk Ida Hyang Ismaya. Saja putih taluhé teket kasari. Ih, Hyang Antaka saja Ida. Yén kéné té baos buka mesuang munyi Ida. Saja té kulit paluké ané ngaput anaké Ida. Kulit taluhé ngaput. Ané gumanti té ngaput té putih sarin taluhé sing ada lén. Tuah té kulit i taluh apanga I Déwa nawang. Yén putihné tusing ada. Nah, sakéwala kéné jani Déwa ajak makejang. Yén saja putih kuning sakéwala, yén sing ada té kulit taluh ané gumanti ngaput anaké buka I Déwa. Suba sinah taluhé ento semua. Suba sinah ya tusing ada i putih, sing ada i kuning. Yadiastun té kakaput antuk i kulit. Sinah taluh itu semua apanga I Déwa nawang. Ada déwa liu ngucap. Nah, sakéwala kéné ané jani apanga I Déwa nawang, apanga I Déwa tatas. Di temengané jani da nyén I Déwa pas liu mesuang ané madan raos. Pas liu nyén I Déwa mesuang munyi. Tiang patut ngentos aji. Cutet sing ada lén da pesan nyén I Déwa ngawak-ngawak. Ané gumanti ngentos to linggih aji sing ada lén. Titiang to apanga I Déwa nawang. Yang antaga duka pisan. Risampuné mireng minakadi atur Hyang Antaga, Déwa Ratu Agung. Ida Hyang Manik Ismaya tan sipi indik dukan Ida. Hyang Ismaya dolionan munyi. Nah, sakéwala kéné nyén Ismaya sayu I Déwa. Lah di temengané jani to nyén pas liu nyén I Déwa mesuang ané madan munyi. Yéning madan agung. Nah, sakéwala kéné yén saja nyén I Déwa dot nyén. Dadi ngisiang gumi, madeg agung ngentos anaké buka linggih aji. Nang tangkepin malu titiang. Yén saja I Déwa wirosa, saja I Déwa mawisesa, sakti saja I Déwa. Lan ané jani tangkepin sentokang kawisesan I Déwané. Hyang Ismaya ngadeg kalintang benu. Riantukan Ida Hyang Antaga, ritatkala mesuang munyi bangras. Tan sipi sané mangkin dukan Ida Hyang Manik Ismaya. Kéto penantang I Déwa. Nah, kéto subané jani tuah pitangtang nyén Hyang Antaga, duaning tan prasida indik dukan pragedegan Ida Hyang Asmaya. Tiang sayaga. Nah, yén saja di déwa kita. Terus sing dek teng magrik nang akambak. Hyang Tunggal. Nabdab Sang Putra. Inggih. Ngiring lanturang tur maning tuncapan daging krita. Risampune mireng minakadi atur okane sakadi asapunika. Raris ajana Ida Hyang Tunggal jagi nabdabin minakadi okan, okan Ida. Antuk atutur. Sastra suci. Ida Hyang Tunggal ring kalan Duaning Ida mabaosan ritatkala mapidabdab ring okan-okan Ida. Manut ring sajeroning sastra, manut ring sajeroning agama sané sampun kamargiang pidabdaban Ida Hyang Tunggal. Okané teneng. Wénten mireng. Ya, Déwa Ratu Agung. Yadiastun Ida Ajena Hyang Tunggal sampun mabaosan to. Manut sakadi sastra, manut sakadi agama, akidik nénten mireng baos Ajena Ida Hyang Tunggal. Tetep mrepan. Sareng kalih. Okané Hyang Ismaya kasarengin antuk Hyang Antaga, tetep kémanten nénten mirengang baos minakadi aji. Hyang Tunggal Tunggal adnyane. Brahma Wisnu Iswara Déwa. Riantukan okana nénten mirengang minakadi atur baos punika Hyang Tunggal. Raris sajana sané mangkin nunggalang adnyana sabda bayu Ida. Tanpa sangka. Wénten guna. Risampuné Ida Hyang Tunggal nunggalang adnyana sabda bayu Ida sané mangkin nénten pasangkan wiakti cingak wénten minakadi gunung sané dahat mautama pisan. Raris Hyang Tunggal masabda. Ratu, risampuné kabaos gunung punika sampun karipta. Raris Ida Hyang Tunggal madué pikayunan malih ngrentehang tel wacana. Bodo cening. Maka kalih. Cening, cening Hyang Ismaya, kéto masih Hyang Antaga Déwa. Nah, né jani buin ada pangidih aji tekéning cening to. Apanga prasida mirengang minakadi baos aji nyén cening. Jani. Aju. Kéweh nuturin I Déwa. Cening, cening makarua anaké bapa Déwa. Lah di temengané jani saja nyén méweh, nyén aji, mapitutur, nuturin anaké bapa Déwa. Jeg marebat né ajak dadua ragan cening, cening. Tutur ajiné utama. Malih né jani aji mapitutur tekéning cening. Yén né tatua tutur tekéning cening. Suba manut tekéning sastra nyén to cening, manut tekéning agama, luwih pesan nyén tutur aji tekéning cening. Sing nyak pireng cening. Nah, yadiastun aji mapitutur tekéning I Déwa né. Yang ismaya kéto masih yang antaja. Tetep I Déwa tusing mirengang, minakadi tutur, tutur ajiné. Tegarang jani lak tekanan. Nah, sakéwala kéné nyén to cening ajak dadua to. Cening yang antaga, kéto masih cening yang ismaya. Nang tegarang, tegarang, tletek, tletekang, padéwékan cening ajak dua to cening. Ento di jaba cinaké. Apanga cening nyén nawang nang to, to cingak cening ané ada di jaba. Apa to cingak cening tegarang-tegarang to pakin to cening? Ada gunung lintang asri. Kuina apanga I Déwa nawang di subané to tingalin I Déwa di jaba to. To sing ada lén ané madan gunung mautama indah asri pesan nyén to cening. Lingga acala Cening, to ané ada ditu di jaba to cening. Ané gunung mautama, ané gunung itra, sing ada lén wastané wantah Gunung Acala nyén to cening. Nyén ja prasida nadan. Nah, né jani ada pangidih aji tekéning I Déwa to. Apanga I Déwa suud marebat ajak nyama to cening. Nyén ja prasida nadah Gunung Acalané ento nyén to cening. Iya patut madeg pati. Di subané Yéning cening to ajak makarua to, masentok né adané cening. Suba adané prasida nadah, nyén ané nadah prasida gunung acalané to. Ento ané gumanti ngentos linggih aji dadi anak agung dini di Mercapada. Ngantos ajung. Ngénter jagat suara layu. Yén suba té cening Hyang Antaga kéto masih Hyang Ismaya Déwa to. Prasida nyén I Déwa to nadah gunungé to. Nah, to ngentos linggih aji dadi Pagung Sang Prabu ngénter jagat iriki para déwa-déwa ané ada dini di Sunyaloka. Atur ajiné utama. Malih né jani aji mapitutur tekéning cening. Yén indik tatua tutur tekéning cening, suba manut tekéning sastra yén té cening, manut tekéning agama, luwih pesan yén tutur aji tekéning cening. Sing pireng cening. Nah, yadiastu té aji mapitutur tekéning I Déwa né, Hyang Ismaya kéto masih Hyang Antaga. Tetep I Déwa tusing mirengang minakadi tutur-tutur ajiné. Tegarang jani lek tekan. Nah, sakéwala kéné yén to cening ngajak dadua to. Cening Hyang Antaga, kéto masih cening Hyang Ismaya. Nang tegarang-tegarang, tlektek-tlektekang padéwékan ceningé ajak dua to cening. Ento di jaba cinaké. Apanga cening nyén nawang nang to cingak cening ané ada di jaba. Apa to cingak cening, tegarang-tegarang to pakin to cening. Ada gunung lintang asri. Wih, nah, apanga I Déwa nawang di subané to tingalin I Déwa di jaba to. Tuh sing ada lén ané madan gunung mautama indah asri pesan yén to cening. Lingga acala Cening. Tuh ané ada ditu di jaba to cening. Ané gunung mautama, ané gunung indah, sing ada lén wastané wantah Gunung Acala nyén to cening. Nyén ja prasida nadah. Nah, né jani ada pangidih aji tekéning I Déwa to. Apanga I Déwa suud mrebat ajak nyama to cening. Nyén ja prasida nadah Gunung Acalané ento nyén to cening. Iya patut madeg pati. ajak makerua to. Masentok né adana cening. Suba adana prasida nadah, nyén ané nadah prasida gunung acalané to. Ento ané gumanti ngentos linggih aji dadi anak agung dini di Mercapada. Ngantos ajeng. Ngenter jagat Swaralaya. Yén suba té cening Hyang Antaga kéto masih Hyang Ismaya I Déwa. Prasida nyén I Déwa to nadah gunungé to. Nah, to ngentos linggih aji. Dadi Pagung Sang Prabu ngenter jagat iriki, para déwa-déwa ané ada dini di Sunya Loka.